ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, nou finn terminn lektir 21em hadis. Donk, nou get enn tipe bann leson ki nou kapav tire ladan. E definitivman, enn hadis osi long ki sa e osi ris ki sa, ena enormeman bann kiksoz pou nou tire ladan. E nou pran kelkzin ki kapav benefisie nou. Alor, nou trouve premie zafer ladan, enn mousalman, ki kantite li bizin onet? Li bizin ena seki nou apel saraha. Li onet e toultan li koz laverite. Kouma nou dir dan sa hadis Ka'b ibn Malik la, radiyallahu anhu, kiksoz ki nou retenir ladan, si ena enn kiksoz pou nou retenir, se Ka'b so verasite. Se sa moman ki li finn al koz vre avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Apre sa finn profit limem, kouma nou trouve dan ayat Koran, kan li'nn koz vre, Allah subhanahu wa ta'ala finn pardonn li e finn mansionn li dan Koran. E si li ti pou koz manti, ki ti pou arive? Li ti pou vinn ansam avek bann ipokrit ki zot, zot inn al koz manti, zot inn al rakont bann zistwar avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mem si lor later, li paret ki zot inn korek, sa bann dimoun la inn retourne leze, zot inn al rakont zot fos zistwar avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li'nn dir zot? Li'nn dir zot, "Ale, mo va fer dwa pou zot, Allah pardonn zot, korek. Dismiss." Donk, bann dimoun la dir, "Korek, li pa pou dir nou nanye aster, li pa pou reprimann nou." Mem si lor dunya, li pe paret korek, me Allah subhanahu wa ta'ala pa kontan, e ayat Koran revele, "Wa ma'wahum jahannam." E zot plas se Jahannam. Donk, sa montre nou ki enn mousalman, li osi bizin ena seki nou apel i'tiraf, li bizin rekonet so bann mankman, li bizin rekonet kan li'nn fer fot, e li pa zistifie sa fot la. Sirtou ki kan li trouve ki konsekans sa fot la, li pou vinn serye, alor avek kouraz, li bizin fer fas sa fot, sa konsekans la. Parski la malja'a min Allah illa ilayhi. Napena okenn sime sorti depi Allah so retribision, depi Allah so, kan Allah subhanahu wa ta'ala pou pran kont, kan Allah subhanahu wa ta'ala pou fer bann swit, napena okenn sime sorti apart retourn ver Allah limem. Rod so tawba e, kouma dir, met li dan nou kote. Nou pa pou kapav fer fas bann konsekans de bann move travay ki nou'nn fer, exsepte par led Allah. Konsekans la, limem ki avoye, e se ver limem ki nou bizin retourne. Donk, li bet ki nou pou al rod bann rezon pou nou zistifie noumem dan dunya, mem si sa rezon la, se enn gro problem. Imazinn problem ki Ka'b, radiyallahu anhu, pe fer fas kan li pe dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sa kiksoz la, e li kone Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa pou aprouve, pa pou kontan, li pou gagn reprimann. Sa se enn de bann pir kalamite ki ena sa. Kan li kone Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa pou kontan, e bann sahaba, sa se kiksoz ki, dernie kiksoz ki zot ti anvi sa, se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa kontan. Donk, malgre sa, li finn aksepte so erer e li finn, kouma dir, trap toro par korn, par boukou kouraz. Ena enn lot kiksoz ki nou pou trouve atraver sa hadis la, se kouraz de Ka'b, radiyallahu anhu. E donk, nou trouve, qawlul haqq, laverite, li partou, ninport kot sa, mem si sa laverite la, li kont nou, petet li paret kont nou dan dunya, me selman divan Allah subhanahu wa ta'ala, sa laverite la ena boukou valer. Finalman, sa laverite la pou zwe dan nou faver. Kouma li finn zwe dan faver Ka'b radiyallahu anhu. E se enn laverite ki nou pou koze, nou pa pou regrete apre. Me mansonz la, toultan nou pou res kouver li, nou pou res kouver li, ziska finalman li pou fer bann pli gro problem ankor. E se enn zafer difisil, hein, nou bizin admet, se enn zafer difisil, e donk nou fer dwa ek Allah subhanahu wa ta'ala, ki li donn nou tawfik, gagn kouraz pou koz laverite, ninport kot sa, dan ninport ki sitiasion, nou ek bann dimoun ki otour nou. Nou finn trouve osi ki kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn enn lord, sahaba exekit lord la. Kan li finn dir, "Nou ale, nou al fer jihad, nou al fer ghazwa," exekision. E si enn dimoun pa finn ale, get ki problem li. Li bizin al rann kont. Li bizin enn bon rezon. Donk, si enn dimoun pa finn ale, Ka'b radiyallahu anhu pa finn ale, pou enn rezon ki pa valab, get ki problem, get Allah subhanahu wa ta'ala inn fer li pey 50 zour difisil avan ki li pardonn li. Sa osi atraver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so prezans la. Aster la nou, ki kantite kan nou pou tourn ledo avek lord d'Allah, lord de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so konsekans ti ete. Donk, jihad, kan ti pe kriye, tou dimoun ti pe bizin ale, personn pa ti pe bizin pran kont manze, bwar, ouswa lafami, tousala, tou ti pe ale, amwin enn dimoun ena enn rezon valab. Kouma Kaab dir, mo finn trouv, kan bann la finn ale, de kalite dimoun ki'nn reste, bann dimoun ipokrit, ki finn invant bann rezon, ek deziem, bann dimoun ki zot ena bann explikasion genuine. Par exanp, enn dimoun li malad, enn dimoun li vie, lerla li, li mazour, li finn gagn permision pou reste. Nou finn trouve osi ki kan ena enn travay volonter, fode pa nou ezite. Kaab finn ezite. Kan ena enn travay volonter, pa get adrwat agos, Seytan pou vinn la, pou vinn blok nou. Noumem nou lapares pou rantre, ena fwa pa bizin Seytan. Noumem ase, kantite move labitid ki nou ena dan nou, lapares, lekonfor. Kan ena enn travay volonter, fode pa ezite. Ena enn lot kiksoz ki nou trouve, enn de bann gran problem ki ena, sirtou azordi, se seki Angle apel procrastination, an arab apel li taswif. Savedir, wi, mo pou fer li apre, mo pou fer li apre, repous bann zafer pou apre. E bien souvan nou kone apre zame vini. Lerla li fer boukou problem. Nou pou rapel dan nou zistwar ki Kaab radiyallahu anhu ti dir, "Ok, mo pou prepare pou fer ghazwa." Li sorti gramatin, li dir li pou prepare, kan li rantre tanto, li pa'nn prepar nanye. Apre li dir, "Non, be mo kapav fer li. Demin mo kapav fer li. Apre mo kapav fer li." Finalman, li inn ariv ler pou ale, li pa'nn prepar nanye. Lerla, sa lelan pou fer li reste la finn vinn pli for. Be get sa, li finn gagn enn rezon ankor, be deza mo pa'nn prepar nanye. Si mo ti anvi ale osi, kouma mo ti pou ale aster? Mo pa'nn prepar nanye. Donk sa, se enn, kan mo pe rakont sa koumsa la, nou pe retrouv noumem ladan, bien souvan. Konbien kiksoz nou repouse, nou repouse par pares, par neglizans, par mank de preparasion. E souvan nou zistifie noumem, "Wi, be mo pa'nn prepare, les li, les li enn fwa la." Alor, travay volonter, bon travay, pa ezite, e kan ena pou fer enn travay, napa procrastinate, napa pous li pou apre. Sa, bann oulama finn definir sa kouma enn de bann pli gran mal ki ena, enn de bann pli gran obstak ki ena dan enn dimoun so lavansman, dan enn dimoun so seminnman ver Allah subhanahu wa ta'ala. E si enn dimoun li anvi vinn pros avek Allah, li bizin eliminn sa zafer ki apel procrastination la. Nou finn trouve Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so fason ki li'nn azir avek bann ipokrit. Qaida ki nou pran ladan, se ki kan nou azir avek bann dimoun koumsa, nou pa fer problem. Nou azir dapre seki aparan, parski nou pa pou kone ki ena dan leker dimoun. Seki ena ki kasiet, nou pa al fouy ladan. Nou pa tir konklizion ladan, parski nou, nou pa kone. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, malgre li, li ti kone li, li konn tre bien li, kisannla ki ipokrit, kisannla ki pa ipokrit. Me selman li pa'nn azir dan enn fason kot pou deranz larmoni sosial. Alor, li, kouma nou dir, li pa finn lev bann tole, li finn deal avek bann dimoun la dapre seki aparan. Ok, ou pe dir sa, ou ena enn rezon valab, ok, Allah pou pardonn. Parski ena lezot zafer pli inportan. Apre nou, dan nou nivo, nou pa pou kapav al rant dan leker dimoun, al gete, la li vinn boukou bann problem. Ena boukou dimoun, zot pa ipokrit. Kan ou asize, ou analize. Zot ena bann rezon genuine, selman nou, nou lespri telman feb ki nou pran enn ti eleman ki nou'nn mal konpran, nou tir konklizion ladan, alor ki nou pa'nn konpran 50 kiksoz ki'nn arive deryer. Nou dir, "Be sa enn ipokrit sa, sa li'nn koz manti." Sa bann parol la, finalman, li fer dezord dan dounia ek dan axirat. Alor, nou evit sa bann zafer la. Leker dimoun, nou gard sa pou Allah. Nou, nou deal avek seki aparan. Dimoun la inn fer sa, inn trouv, inn fer sa, inn dir sa, mo'nn trouv sa, ok, mo azir dapre sa. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou la. Kouma li'nn azir avek bann ipokrit la, enn leson pou nou sa, li'nn fer sa. Parmi bann rezon, se pou montre nou osi ki manier pou azir. Donk, nou pa al rod problem kot pena problem. Nou finn trouve an-nadama, savedir le regre. Kan enn dimoun inn fer enn move travay, ki kantite li regrete. Nou finn trouv Kaab so zistwar, sa 50 zour la, ki kantite difisil li ete, e ki kantite li'nn kontign pans lor la, pans lor la, pans lor la, ki kantite li finn rakont sa, kot hadis la finn kouver 10 paz, finalman. E nou finn trouv sa de lezot konpagnon la, ki zot, zot inn rant dan zot lakaz, zot inn ferme e zot inn plore pandan 50 zour. Alor, kan enn dimoun inn fer enn pese, get sahaba so nivo ki ete. Kan li fer enn erer, li pe atann Allah so tawba, li plore. E sa, se enn prinsip ki nou aprann ki kan enn dimoun li fer dwa, toulezour, nou bizin fer tawba, nou bizin fer istighfar, alor li rekomande pou plore. Ena bann dimoun ki rant dan sa leta la, nou fer dwa ki Allah fer nou rant dan sa leta la, ki li telman pros avek Allah e li telman konsian de akhira, konsian de Allah subhanahu wa ta'ala, so satisfaksion ek so koler. Li telman santi ki li grav seki li'nn fer. Ti zafer, gran zafer, e li plore avek Allah, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Fa in lam tabku", si zot pa kapav plore, "fatabakaw". Alor, fer enn fason kot zot met zot dan sa mood plore la, enn sanblan, kouma dir, rant dan sa mood tris la, parski nou pese, se pa enn kiksoz ki bon, se enn kiksoz lor lekel nou bizin gagn traka. Donk, rant dan sa mood traka la e gard lespwar lor Allah subhanahu wa ta'ala, so pardon, so rahmat. Nou finn trouv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so lamour pou so bann sahaba, ki kantite li finn ena enn traka pou Kaab radiyallahu anhu, li pa finn tourn ledo konpletman avek li, li finn fer sa pou montre, pou obeir lord Allah subhanahu wa ta'ala, pou atann ki Allah avoy so dekre, e li pa ti pe get Kaab pou zwenn so regar avek li. Me selman kan Kaab pa ti pe get li, li ti pe get li, li. Letan Kaab retourn so regar, lerla li, li retourn so regar laba. Donk, mem bann lezot sahaba, zot ti ena boukou traka pou Kaab. Kan li finn gagn so tawba, kouma bann la finn azir? Tou finn sanze, latmosfer finn sanze, an vag zot finn vini, zot finn vinn felisit li, zot finn montre kontantman pou li. Zot pe galoupe, zot pe kriye, zot pe vini, Kaab, bon nouvel, bon nouvel. Donk sa montre bann sahaba ant zot ki kantite zot ti kontan, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki kantite li ti kontan pou so bann sahaba. Nou finn trouve ki enn dimoun, kan li anvi gagn Allah subhanahu wa ta'ala, kan li anvi pran sime ver Allah subhanahu wa ta'ala, alor li bizin prepare pou gagn bann difikilte dan dunya. E sa bann difikilte la, li pou amenn li ena lavansman dan dunya ek dan axirat. Dimoun la, li pou gagn difikilte dan so dunya, dan so bann zafer materyel, li pou gagn difikilte dan so din. Get par exanp, Kaab so leta, li finn gagn bann difikilte. Allah finn teste li dan so din. Allah finn teste li, inn fer bann mansonz vinn divan li, pou li konsidere pou al dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Bann dimoun inn vinn dir li, "Be kifer to pa dir sa? Get lot la la inn dir sa, li'nn korek. Kifer to pa dir sa to osi?" Bann tantasion inn met divan li. Allah inn teste li dan so iman, Allah inn teste li dan so din. Mousalman ki anvi vinn serye, li osi Allah pou teste li dan so din. Lot tantasion vini kan tou dimoun inn tourn ledo. Li tousel, lemond inn retresi lor li. Li gagn let depi kisannla? Depi lerwa kretien, Ghassan. Lerwa invit li, dir li, "Vini, nou pou donn twa to valer, nou pou donn twa to loner." Tantasion ankor. Ki li dir? Sa bala sa. Li pran sa, li zet dan dife. Donk, Allah pou teste nou dan nou din. Allah pou teste nou dan nou dunya. "ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات." Allah dir nou pou teste zot. Nou pou teste zot dan laper, pou fer zot gagn per, lafreyer. "والجوع", lafin. "ونقص من الأموال", pou diminie zot bann dibien, zot bann larzan, zot dibien. "والأنفس", dan zot mem, savedir dimoun pou mor, dimoun pou malad, dimoun pou gagn difikilte. "والثمرات", e dan bann benefis. Lerla, "وبشر الصابرين", bann dimoun ki fer sabar, donn zot bon nouvel. Nou'nn trouv sa lexanp la, kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn teste Kaab. Finalman, so bann bon kamarad pa pe koz avek li, tou dimoun inn tourn ledo avek li. Apre ki Allah finn teste li kote din, teste li kote dunya, li finn bizin finalman res lwin avek so madam mem. E kan li'nn pas sa tes la, get azordi nou ankor pe rakont so zistwar, radiyallahu anhu. Allah subhanahu wa ta'ala finn mansionn li dan Quran. E nou finn trouve ki Allah avek so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, zot lobeisans vinn avan tou. Get bann sahaba kouma inn azir, kouma inn gagn lord pou al fer ghazwa, prepare vit vit, ale, pa poz kestion. Kan finn gagn lord pou pa koz, pou pa adres laparol a Kaab avek sa de lezot dimoun la, exekision an plas. Personn zame pa poz kestion. Mem bann dimoun ki ti bien kontan Kaab, get kouma finn ariv tawba, get nou trouv zot reaksion. Me sa ler la, inn gagn lord avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Abu Qatada radiyallahu anhu, Kaab, so pli gran kamarad, so kouzin. Li pa reponn li, malgre ki li ti bien enn gran kamarad pou li. Kaab inn vini, finalman li koumans plore tou kan li pa'nn reponn li. Parski inn gagn lord avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Inn gagn lord pou res lwin avek madam. Ki li dimande? Eski mo donn talak madam la? Si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti dir wi, li ti pou donn talak. Exekision lord Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa finn dimann li sa. Donk, nou trouve bann sahaba ki kantite zot inn exekit lord Allah, lord Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E ki kantite zot inn atann Allah so lord desann. Allah pou dir ki pou arive. Donk, atann, atann, atann pandan 50 zour ki Allah subhanahu wa ta'ala avoy so wahi. Nou finn trouve ki li mustahab. Savedir, li enn bon aksion rekomande pou nou donn dimoun bon nouvel. Amenn bon nouvel. Bashir, enn dimoun ki amenn bon nouvel. Nou finn trouve isi, an mas, zot finn amenn bon nouvel a Kaab radiyallahu anhu, e nou trouve osi ki li rekomande pou felisit dimoun la. Nou donn li bon nouvel e nou felisit li, nou partaz so lazwa avek li, nou montre nou, savedir kan dimoun la gagn bon nouvel, li kontan, nou osi nou montre nou kontan. E donn kado dan levennman de bann bon nouvel. Donk tousala, se bann mustahabbat. Nou finn trouve osi ki li pa rekomande pou donn tou bann dibien an sadaqa. Kouma Kaab ti fer niyat ki, kan li gagn tawba, li pou donn tou seki li ena dan Allah so sime, dan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so sime. Donk, dan sadaqa. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki finn konsey li, napa donn tou. Gard enn tigit pou twa, li pli bon pou twa sa. Donk, enn dimoun, li pa lev tou, li pa done, atansion, demin, limem, li pou bizin al demann lezot. Bizin done, bizin tre zenere, me selman nou bizin donn zis. Nou bizin konn enn kote kouma lot kote e nou gard enn balans. Sa se leson de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E nou finn trouve osi ki kan enn dimoun li koz vre, donk, li retourne, kouma nou trouve, nou retourn lor sa eleman la, koz vre. Kan enn dimoun li koz vre, so dunya ek dan axirat osi, li gagnan. Li gagnan dan dunya e li gagnan dan axirat, malgre ki sa laverite la, li paret difisil e li paret ki li pou zwe kont nou, sa se enn zafer ki selman aparan. E nou finn trouve enn dernie zafer, nou pran, se at-ta'a ba'da al-ma'siya, kan nou fer enn move aksion, alor nou presipite, nou fer enn bon aksion apre sa. E nou espere, nou fer dwa ki Allah, li, atraver sa bon aksion la, li efas nou move aksion. Ouswa li tir nou dan enn difikilte ki nou ete. Donk, kouma nou fer enn move aksion, nou regrete lor la, definitivman nou fer tawba, nou al fer enn bon aksion. Nou fer namaz, par exanp, de rakat nafil, nou fer dwa, atraver sa de rakat la, Allah pardonn nou. Nou fer enn tigit tilawat, nou fer enn sadaqa. Nou dir, be Allah, akoz sa bon aksion la, be, mo'nn fer enn move aksion, mo'nn fer enn pese, pardonn mwa. Donk sa, se enn kiksoz tre rekomande, kan nou fer enn move aksion, nou regrete la, nou fer tawba, e nou rod enn bon aksion, nou fer pli vit posib. Donk, vwala kelke-zin de bann leson ki nou kapav tire isi, me selman, ankor, mo dir zot, ena boukou, boukou leson ankor pou tire. Donk, nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki li fer nou benefisie avek hadis, parol de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avek lexanp bann sahaba, e ki li iliminn nou lavi, li amelior nou lavi, atraver lexanp bann sahaba, atraver lexanp, atraver bann ansegnman de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki li fer nou vinn pli pros avek li e ki li fer nou gagn sikse dan dunya, dan axira. Donk, demin, inshallah, nou pran enn lot hadis. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.